Nyob zoo na yom. Hnub no yog hnub vas thiv 19 lub 2 hlis xyoo 2020 ntawm no na yom. Hnub no yog ib hnub pob pob huab thiab cua tuaj txias zias no no kawg nkaus na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Hnub no kuv kuj tuaj mus kawm ntawv los yog tuaj mus heev thiab. Tuaj txog ntawm heev no na, lub sij hawm tam sim no twb yog 7 moos kheej lawm, tab sis no no li no ces cov tub kawm ntxhais kawm lawv kuj npaj tau lig lig kawg nkaus li thiab na. Yog li peb sib coj mus saib uas lub tsev kawm ntawv ntawm no txhua txhua hoob seb zoo li cas na yom. Ntawm no yog xab mos hab na, chav no yog chav 59 na. Qhab nab hoob los yeej tuaj lig kawg nkaus li thiab na. Cov xwb los yeej tuaj tsawg kawg nkaus li thiab. Twb vim yog qhov hais tias no dhau lawm no na. Cov nas hias los yog tub kawm ntxhais kawm no kuj tuaj feem coob lawm thiab. Tab sis mas tuaj nres ntawm qhov rooj no na, qhab nab hoob tsis tau nqa kab ces tuaj na. Xyov yuav tos tas twg qhab nab hoob mas nqa kab ces tuaj na. Thiab uas peb pab phooj ywg no txawm pwb xam hais tias lawv los ua ib qho thu la kiv ntawd yom, yuav mus kawm thiab na. Nyob zoo yom, neb ob qho thu la kiv ntawd es zoo li cas hab na? Nej plig rau peb mus sim hab pom khwv. Kuv, neb qhov ntawd puas vwj, puas vwj neb thib npais me ntsis rau. Ces qhov yus loo peev raug pes tsawg? Ob peb lab yom. Yog li xab tham thij ne nyob rau qhov twg? Nab Kuas yom. Nyob rau ntawm uas xib hwb Pov Xyooj lub tsev na, nyob rau ntawm Nab Kuas, nyob kev rau ntawm uas lub paj roj kawg nkaus Nab Kuas na. Yog leej twg nyiam thiab txaus siab no los kuj hu xooj tuaj rau kuv thiab yom. Kuv mam li coj peb sawv daws mus kawm seb zoo li cas na. Thu la kiv ntawd muaj xws li dab tsi thiab dab tsi? Ok, yog li qhov thu la kiv uas ntawd ces kuj txhais tau tias yog thu la kiv thuaj pais no na. Yog muag khoom thab mab das thiab uas muag khoom muag tshuaj tej thiab muag xab npum tej thiab yog kas khab thab mab das thuaj pais na. Yog tias leej twg nyiam raug thiab no kuj hu xooj rau kuv tus lej xooj no thiab yom. Kuv tus lej xooj yog 02059700862. Ib zaug ntxiv yom, 02059700862. Yog hais tias leej twg nyiam raug thiab no hu xooj tuaj rau kuv na yom, kuv mam coj peb sawv daws mus sim ua seb zoo li cas na. Yog hais tias yus loo thab npias li ntawm uas 3 lab tawm ntawd lawm no ces nws kuj yuav muaj uas nyiaj npas nas los yog hais tias muaj rau npiab rov qab thiab na yom, thiab muaj nyiaj hli noj thiab no na. Nyob ntawm yus ua hauj lwm zoo thiab tsis zoo xwb na. Yog leej twg nyiam raug thiab no kuj hu tuaj thiab yom. Peb uas peb pab phooj ywg sawv daws no na yom, lawv kuj sib tham sib pwm xam hais tias yuav mus khaub nyob rau hnub no thiab na. Yog li, yog leej twg nyiam raug thiab no kuj tuaj peb mus khaub ua ke thiab seb zoo li cas na yom. Ua tsaug. Yog hais tias koj tau saib kuv daim clip no lawm, koj tsum hu tuaj rau kuv na, kuv mam coj peb mus na.